يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. Дала вай кхаьба марха а, вай яь Ӏамал а, укх бетта кхоабаш дола шаввал бетта ялх ди а Дала къоабалдаьчарех долда вай. Вай мархий бетта чухь дика Ӏамал еш хиннад вай, дика Ӏамал яра тӀехьа адам сутара деш хиннад. ТӀаккха из дика хӀама хьадеш бола нах, мархий бетта дика хӀама Ӏомадаь нах, кхо бутт марха кхаьба нах, бетта мархий бетта чухь хинна нах, цу тӀехьа тахан а мархаш кхоабаш, Ӏибадатагахь совбувлаш бола нах, сагӀашкахь совбувлаш бола нах. Фу йоах царна? إن للأبرار, дика деш болча наха, منزلة رفيعة عالية, Дала лакха йолаш, Дала айяь йолаш, хоза йола моттиг кийчъяьй цу наха, йоах Дала. ومكانة عظيمة, еза моттиг кийчъяьй цу наха. يرفع الله تعالى ذكرهم, уж хьоахабар Дала айдеш, лакхадоаккхаш, ويكتب أعمالهم, цар Ӏамалаш Дала царна дӀа а язъеш, уж дикаш Дала кийчдаьд дика деш болча наха. Дала царех долда вай. ثم يجعلها في عليين, цар хьаяь йолаш йола Ӏамал, уж нах, цар цӀераш Ӏиллийинашкахь дӀа а язбу уж, йоах Дала. Дала укх мархий бетта чухь, укх тӀехьагӀа, мархий бутт дӀабаьнначухь тӀехьагӀа, цу дика хӀама хьа а даь, цу Ӏиллийинашкахь дӀаяздаьчарех Дала долда вай. قال سبحانه, Дала йоах Къуръан тӀа: كلا إن كتاب الأبرار, дика деш болча наьха китаб, царна дӀаязъяь латташ йола цар кхел, цар Ӏамалаш, لفي عليين, Ӏиллийинашкахь дӀаязбаь ба уж, йоах. وما أدراك ما عليون, уж Ӏиллийюнаш яхараш, уж дӀаязъяь моттиг, из болх хьона фуб хац хьона, йоах Дала вай пайхамарга. Хьал Дала пайхамара из хайта доацилга хьахайташ. كتاب مرقوم يشهده المقربون, аьнна, Дала Къуръан аят чу дӀахо йоах. Ай, цун маӀан фуд, фу яхилга да из? يشهده الملائكة المقربون, Дала шийна гаргадига долаш дола малейкаш цу наха тешал деш хургда хьона, из Ӏамал хьаяь бар уж, дика хӀама леладаь бар уж яхаш, Дала цу малейкий тешал хьаэцаш, малейкаш тешал деш хургба хьона, йоах. من كل سماء, масса йолча сигалара малейкаш тешал деш хургда, فهم يوم القيامة, къематдийнахьа уж нах, في نعيم مقيم, даиман оттадаь долаш, дӀа а даргдоацаш, даиман хургдола ниӀмат чу хургба хьона уж нах, йоах. Дала царех долда вай. قال الله عز وجل, Дала йоах: إن الأبرار, дика даь нах, لفي نعيم, ниӀматашкахь хургба шоана уж. على الأرائك, мегенаш тӀа хургба уж, ينظرون, цу мегенаш тӀара Ӏохайша багӀаш, дӀахьежаш болаш. Ай, цун маӀан, сенга хьежаргба уж? إلى ملكهم, Дала шоашта енна йолаш йола шоай мулк, цу мулка бӀарахьежаш болаш, шоай мегенаш тӀа багӀаргба уж, йоах. الذي, из мулк яр из, أعطاه الله تعالى لهم, Дала царна енна йолаш йола мулк яр из. وفيه, цунгахь, цу мулкагахь, الخير, дикаш хургда царна, الذي, из дика дар из, لا ينقضي, чакхдаьнна дӀа ца доалаш дола. Укх дунен чу хӀама, вайга долаш дола хӀама, тахан дале кхоана доацаш хул, тахан хьо могаш вале кхоана ца могаш хул, амма бакъда цига Дала луш йола мулк дӀаяргйоаца мулк я вайна Дала лургьяр. والفضل الذي, из камаьршал я из, иштта Дала еш йола камаьршал я, мишта я из? لا ينتهي, чакхъяргйоацаш, дӀаяргйоацаш йола камаьршал я Дала вайна цига кийчъяь латтар. وينظرون إلى الله البر الكريم, сий долаш вола, дика деш вола Далла бӀарахьежаш хургба уж. Далла бӀарахьажар яхар фу яхилга да? Иззал ниӀмат чухь уж боллашехь, цу Далла уж бӀарахьежача, цул хозагӀа долаш хӀама корадоагӀаргдац царна, эггара хьалха Даьла бӀаргавайча-м, цу Даьла оагӀорахьа дӀахьежа латташ, сов из хозале йолаш, 40 шу доаккхаргда цар, аьннад. ويجعل سبحانه, Дала, في وجوههم, цар йовхьамарашта тӀа, بهجة النعيم, ниӀмат доагаш, ниӀмат лир доагаш йовхьамараш хургья цар. Царна Дала даь ниӀмат цар йовхьамарашка хьабӀаргагуш, иззал уж йовхьамараш лир доагаш хургья цар къематдийнахьа. قال تعالى, лакха вола Дала йоах, йоах Къуръан тӀа: تعرف في وجوههم, цар йовхьамашта тӀа довзаргда хьона, гургда хьона, نضرة النعيم, из ниӀмата дикал, царна даь дика Дала цар йовхьамарашка бӀаргагуш хургда хьона, иззал гӀадбаха, иззал иман чу болаш, лир доагаш Дала къематдийнахьа хозбаь хургба дика даь нах. Дала царех долда вай. ТӀаккха из дика тахан малагӀа да из дика? Мархий бетта чухьа а, мархий бутт боацача кхыча хана чухьа а. Цу Даьла дикан наӀараш, цу Даьла къахетама наӀараш йийла латташ я масса йолча хана чухьа а шийна мутӀахьа мел волаш вола саг. إن البر, дика, اسم جامع للطاعات, дикал яхар фу яхилга да? Далла мутӀахьа хулаш дола хӀамаш дий, уж Даьла раьза веш, цу Далла мутӀахьа хулаш дола деррига хӀама чудоаладеш дола хӀама да дикал яхар. Саг дика ва аьлча, Далла мутӀахьа хулаш мел дола дика хӀама цунгахьа гулденна долаш, дика хӀамаш хьадеш хилар, из да из дикал яхар. وأعمال الخيرات, дика Ӏамал гулъеш дола хӀама да из. التي تقربنا إلى رب الأرض والسماوات, лаьттани сигалени Даьла волаш вола АллахӀа вай дӀагарга дугаш мел дола дика хӀама гулдеш дола хӀама да-кх дикал яхар. Масала, саг дика ва аьле, цу сагагахьа масса дола дика гуллуш волаш, Далла мутӀахьа хилар гуллуш волаш, Далла дӀагарга вугаш дола дика мел дола хӀама цу сагагахьа вӀашагӀтохаш гулдеш дола хӀама, из я из дикал яхар. وأول صفات الأبرار, дика деш болча наьха куцаш хила деза тӀаккха. Юкъера, адаман юкъера сенах бовза беза вайна уж дика деш бола нах? Куцаш да цар. МалагӀа да куц эггара хьалха доагӀар? الإيمان, иман дилла хилар, иман чу хилар, иман долаш. الصادق بالله, бакъ луш волаш, Даьлаца иман дилла хила веза. وملائكته, Даьла малейкашца иман дилла хила веза из. وأنبيائه, Даьла пайхамарашца иман дилла хила веза из. وكتبه, Дала мел доссадаьча Даьла китабаца иман дилла хила веза из. واليوم الآخر, кхоана доагӀаш долча къематденца иман дилла хила веза из. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: ليس البر, дика дац шоана, أن تولوا وجوهكم, шоай йовхьамаш оаш ерзаяь яр аьнна, قبل المشرق والمغرب, малхбоале оагӀорахьа, малхбузе оагӀорахьа оаш шоай йовхьамаш ерзаяь яр аьнна, дика дац шоана. ولكن البر, дика малагӀа да хой шоана? من آمن بالله, Даьлаца иман диллачун дар. واليوم الآخر, кхоана доагӀаш долча къематденца иман диллачун дар. والملائكة, малейкашца иман диллачун дар. والكتاب والنبيين, Къуръанаца, пайхамарашца иман диллачар дар. Из да шоана дика яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду вайна из. Дала царех долда вай. فالمؤمنون, иман дилла нах, يسارعون, сихо еш ба уж, في الاستجابة لداعي الإيمان, иман дилла яхаш, имангахьа тоале яхаш, Даьла оагӀорахьа доагӀаш долча хӀамана сихо ераш ба уж иман дилла нах. رجاء أن يكتبهم الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала шоаш дӀаязбергболаш сихо ю цар, мича дӀаязбергболаш? في زمرة الأبرار, дика деш наьха тоабангахьа. Цу нахаца шоаш хургболаш, дика деш наха шоаш юкъе гӀоргболаш, дикача хӀаман сихо ераш, уж ба уж иман дилла нах. فقالوا, цар йоах, Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд цар яхаш дола хӀама: ربنا, тха Даьла, إننا, тхо, йоах дикачар, سمعنا مناديا, кхайкаш вар хезав тхона, ينادي للإيمان, иманага тӀадувла яхаш. Пайхамар хезав тхона. أن آمنوا بربكم, шоай Даьлага иман дилла яхаш. فآمنا, иман диллад оаха. ربنا, тха Даьла, فاغفر لنا ذنوبنا, тха къиношта гешт делахь тхона. وكفر عنا سيئاتنا, тха вонаш Ӏодахалахь. وتوفنا مع الأبرار, Везан Даьла, дика дечарца долаш, царца тха дӀакхалхар хилийталахь, дикача нахаца хилийталахь, тха укх дунен чу дӀадалар, тха дӀакхалхар яхаш, из яхараш ба уж яхаш, Дала Къуръан тӀа цар аьнна дош хьехаду. وأعظم أعمال الأبرار, саг дика деш вола саг вий, цун Ӏамалах езагӀа йола Ӏамал малагӀа я? Цу Ӏамал малагӀа лелаеш хургья дика деш нах? Дика нах малагӀа Ӏамал еш хургба уж? Цар куцаш Даьлаца иман дилла хилар, малейкашца, пайхамарашца, китабашца хьоахадар-кх вай из. Амма бакъда цар Ӏамалах езагӀа яр малагӀа я? الصلاة, ламаз да. Ламаз. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: صلاة على إثر صلاة لا لغو بينهما كتاب في عليين. Ӏа ламаз дича, цхьа ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа вокха ламазага хьежаш волаш, хьал цу метте уйла е еза вай, вокха ламазага хьежаш волаш, цу шин ламаза юкъе лагӀве дола, пайда боацаш дола къамаьлаш деш воацаш. Из болх Ӏа лелабер, Ӏиллийинашка хьа китаб дӀаяздеш, хьо дӀаязвеш дола хӀама да хьона, йоах цо. وكل ما كان في عليين, Ӏиллийинашка мел хинна долаш дола хӀама, цига дӀаяздаь мел латтар, فهو من أعمال الأبرار, дикача Ӏамалех я хьона. Иштта хьа дола ламаз, цкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа шоллагӀа дола ламаза юкъе лагӀве дола къамаьлаш доацаш, ца эша къамаьлаш ца деш хьо хилар, хьай ламаз деш, хьай ламаз лорадеш хьо хилар, хьа китаб, хьа тептар Ӏиллийинашка дӀаяздайташ дола хӀама да хьона, йоах цо. فإقامة الصلاة في أوقاتها, ший ханна ламаз дар, بركوعها, рукуӀе вахарца, وسجودها, сужуде вахар теркалдеш, وطمأنينتها, тем бер теркалдеш, وخشوعها, ламазгахь Даьлах кхерар долаш, على الوجه الذي يرضي الله عز وجل, Даьла раьза веш болча наькъа тӀа Ӏа ламаз хьадар, من البر, хьо дика хӀама деш хиларах да хьона, йоах цо. Хьал мел хоза болх ба ламаз вайна тӀабахьар. Из ламаз иштта дика хьадеш хилар, хьо дикача нахах, хьа тептар Ӏиллийинашта юкъе дӀаяздайташ долча хӀамах да из. Кхы дий тӀаккха? Кхы а дика хӀамаш ма дарий вай мархий бетта леладаь, кхыча хана чухь леладеш, хьоахаду. وكذلك الإنفاق, хьо сагӀа дӀалуш хилар да. في وجوه الخير, дикача наькъа тӀа сагӀа луш хилар да. عن طيب نفس, дог раьза долаш волаш. Дог раьза долаш волаш, нах чубийха наха дӀа хӀама далар, мискача наха дӀа хӀама далар, сагӀа далар, дика хӀама хьадар, нафакъа хьо дӀалуш хилар, из дика, хьо дикача наха веш бола болх ба из. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах, цу балхах хьоахадаь. Дала Къуръан тӀа йоах: وآتى المال, рузкъа дӀалуш бараш ба уж, على حبه, шоашта из дукха дезаш доллашехь, ахча, шоай рузкъа дукха дезаш доллашехь, сагӀа дӀалуш бараш ба уж. ذوي القربى, гаргарча наха луш бараш ба уж. واليتامى, бошта луш бараш ба уж. والمساكين, мискача наха луш бараш ба уж. وابن السبيل, наькъа дӀаваха низ ца кхоачаш висача сага луш бараш ба уж. والسائلين, дехаш болчарна. وفي الرقاب, лай хьалхабитаргахь. وأقام الصلاة وآتى الزكاة, ламаз оттадаь, оттадераш ба уж, закат дӀалуш бараш ба уж, яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехабу уж нах, Дала царех долда вай. وقال سبحانه, Дала йоах: لن تنالوا البر, дикаленга кхаччане кхоачаргда ма дац шо. Дикаленга кхаччане кхоачаргда ма дац шо, حتى تنفقوا, оаш сагӀийна дӀадаллалца, مما تحبون, шоашта дукха дезаш дар. Шоашта дукха дезаш дар оаш сагӀийна дӀадаллалца, дикаленга кхаччане кхоачаргда ма дац шо. وما تنفقوا من شيء, моллагӀа хӀама оаш сагӀийна дӀалой, فإن الله به عليم, Даьла-м из ховш ва шоана. Хьал Даьла из ховш ва шоана. Дика деш бола нах, цар дарж лакхдоал цар. Цар хьабеш бола белхаш хоза хиларца. وحسن خلقه, цар дегӀаца долаш дола хоза гӀулакх бахьанца. Дика деш вий хьо, ламаз деш дика деш ва хьо, масала, сагӀа даларца дика деш ва хьо, марха кхабарца дика деш ва хьо. Амма бакъда дика даь Дала хьона денна дарж дий, кхы а лакхдоаккхаш, кхы а соввоаккхаш да, сенца да хозача гӀулакхаца. فقد سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттар йоах, عن البر, дикал яхар фу яхилга да. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро мел хоза йоах: البر, дикал, حسن الخلق, хоза гӀулакх да шоана. Хьал хоза гӀулакх, мел хоза сий долаш хьо оттавеш дола хӀама да из. Иштта цу хоастаме долча хозача гӀулакхаца хьо хоттавалар дика деш вола сага хила дезаш дола куц да шоана из. Цу дика деш вола сага куц хоза гӀулакх долаш хила веза из, ламаз дика деш волаш, марха дика кхоабаш волаш, сагӀа дика долаш волаш, во гӀулакх долаш хила йиш йолаш вац из. Цун хиланза даргдоацаш дола куцех куц да хоза гӀулакх. Иштта моллагӀа цу дегӀаца хила дезаш долча цун гӀулакхех да-кх الوفاء، ومنها خلق الوفاء, ше кхоачашдергда аьнна долаш дола хӀама кхоачашдеш хила веза из. Дала хьоахадаьд: فقد ذكر الله تعالى من صفات الأبرار, дика деш бола нах бий, цар куцаш малагӀаш да: والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. Шоай чӀоагӀо кхоачашъеш бола нах, шоаш чӀоагӀо йича, чӀоагӀо кхоачашъеш бола нах, уж ба дика нах аьнна, цу дикача наьха куц хьоахадаьд чӀоагӀо кхоачашъяр. والتزام الصدق, бакълер тӀаэцар, في القول, дешагахь, والفعل, белхагахь, من أخلاق الأبرار, дика деш болча наьха куцаш да шоана из. Белхагахь а, дешагахь а бакълувш хилар. وهو سبب في الهداية إلى البر, дикача хӀаманга нийсвеш дола бахьан да из. والفوز في الآخرة بالنعيم والخير, ниӀматашца саг даькъала веш дола хӀама да из, дунен чухь даькъала ва хозача гӀулакхо, къематденна даькъала ва цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: عليكم, шуга васкет ду аз, بالصدق, бакълувш хилалаш. فإن الصدق, бакълер, يهدي إلى البر, дикача хӀаман хьо тӀанийсвеш дола хӀама да хьона из, وإن البر, дика хӀама, يهدي إلى الجنة, хьо ялсмаленга нийсву хьо. وما يزال الرجل, къонах дӀа ма варгвац хьона, يصدق, бакълувш хиларх, ويتحرى الصدق, бакъча хӀамаца никъ беш хиларх, حتى يكتب عند الله صديقا, Далла гарга дӀаязва хьона из бакълувча нахах ва из. Дала царех долда вай. وإن الصبر, сабар дар, في الشدائد, халонашкахь, سبيل الصادقين, бакълувча наьха никъ ба шоана из. ودأب الأبرار المتقين, Даьлах кхераш болаш бола нах бий, цар гӀулакх да шоана из. Дала Къуръан тӀа йоах: والصابرين في البأساء والضراء, халонашкахь сабар деш бола нах. وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Бакълувраш уж ба хьона, уж нах Даьлах кхераш ба хьона, йоах. Атто еннай, хало еннай, моллагӀа хало тӀакхаьчача сабар деш ба. Иштта вайга Дала амар даьд: أن نسعى إلى عمل الخير, дикача хӀаманга гӀо, дика Ӏамал хьае, йоах вайга Дала. ودعانا سبحانه إلى أن نتعاون عليه, дика хӀама хьадара тӀехьа вӀаший гӀо деш хила, йоах вайга. Дала йоах Къуръан тӀа: وتعاونوا, вӀаший гӀо делаш, على البر, дикача хӀаман тӀехьа, والتقوى, Даьлах кхерара тӀехьа. Дала мархий бутт дӀабаьнна бале а, укх ханашкахьа а, тӀехьа тӀайоагӀа хьажола ханашкахьа а, юха мархий бутт хьакхаччалца а, дика хӀама хьадеш наьха наькъа тӀара Дала дӀа ма доахалда вай. Цу наьха куцаш вай куцашца тара хургдолчарех долда вай. أمرنا بأحسن الأعمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال تعالى في القرآن الكريم: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، خلق الله سبحانه, Веза Воккха волча Дала кхеллад, هذه الدنيا, ер дуне кхеллад Дала, وزينها, ер дуне хоза даьд Дала, ليختبركم, вай зувргдолаш, فينظر, хьажа хьажа, أيكم له أطوع وإلى طلب رضاه أسرع. Ер дуне Дала вайна зем баккха кхеллад Дала. Вайх сихагӀвар малагӀа ва, Даьла раьза вергахьа, Дала яхаш дола хӀама хьадергахьа, тӀагӀоргвар, тӀаводаш вар, сихагӀвар, дикагӀвар малагӀа ва хьожаргволаш. وقد أعطى الله عز وجل, Веза Воккха волча Дала, الإنسان, адамна деннад Дала, من كل شيء, массадолча хӀаманах, ليقدم الأحسن, дикадар цо хьалхадоаккхаргдолаш, дикадар цо хьадергдолаш. فخلقه, Дала хьакхеллав из, في أحسن صورة, эггара хозагӀа долча суратагахьа. Адам масса долаш долча Дала хьакхеллача хьайбал, оалхазарал, масса долча хӀамал хозагӀа долаш кхеллад Дала. ХӀана аьлча саг кхыдола хӀама дар со аьнна хета ца дезаш, эггара хозагӀа йола хозал шийгахь йолаш Дала кхелла ва из. وأتم هيئة, куцагӀа, кхоачашагӀдар шийгахь долаш. قال سبحانه, Дала йоах: لقد خلقنا الإنسان, адам кхеллад оаха, في أحسن تقويم, иштта хозагӀа долаш, хозагӀа долаш сурат тӀа кхеллад оаха. وأنزل إليه, адамага доссадаьд Дала, أحسن الكتب, кутубах хозагӀдараш, وأحكمها, тӀехьа хьукам шийгахь дар, وأبلغها وأعدلها, тӀехьа нийсхо еш дар, шийга уж китабаш доссадеш адам кхеллад оаха, йоах Дала. وأنزل في القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръан чу доссадаьд Дала, أحسن القصص, къиссатах, къамаьлах хозагӀдар. وأكثرها عبرة, теркам лацаргахь дукхагӀа теркам болаш дар. فقال سبحانه, Дала йоах: نحن, оаха, نقص عليك, хьона тӀехьа дувц оаха, йоах Дала вай пайхамарга, أحسن القصص, къиссатах, къамаьлах хозагӀдар. بما أوحينا إليك هذا القرآن, иштта укх Къуръанаца вахьи деш, оаха укх Къуръан тӀехьа хозагӀа дола къиссаташ дувц хьона яхаш, Юсуп пайхамара кхыдола къиссаташ. ليتفكر الإنسان, адамо уйла ергйолаш, ويتبع أحسن الطرق, хозагӀа болаш болча наькъа адам тӀехьадерзаргдолаш, иштта наькъаш лохаргдолаш, لمرضاة الله تعالى, Даьла марзонаш лохаргйолаш, Даьла везара марзонаш адамо лоха а лохаш, адамо уйла ергйолаш, иштта хозагӀа дола кутубаш доссадаьд, хозагӀа дола къиссаташ доссадаьд. وأمرنا عز وجل, Дала амар даьд вайга, أن نعمل بما جاء في القرآن, Къуръан чу хьадена долча хӀаманца Ӏамал е йоах вайга Дала. ومدح الله عز وجل عباده, Дала хоастабаьб, Дала могабаьб ший лаьш. Дала Къуръан тӀа хьехабу уж, малагӀаш ба уж? الذين يستمعون القول, дешага ладувгӀаш бараш ба уж, فيتبعون أحسنه, хозагӀа долчоа тӀехьабазаш бараш ба уж. أولئك الذين, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, هداهم الله, Дала нийсбаь нах ба хьона уж. وأولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, هم, уж, أولو الألباب, хьаькъал дай уж ба хьона, йоах. Дала царех долда вай. ومن أحسن الأعمال, Ӏамалах хозагӀа яр, وأزكاها, цунах цӀенагӀа яр, ذكر الله, Даьла хьоахавар я шоана. وإقام الصلاة, ламаз оттадар я шоана. وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар да шоана. قال سبحانه, Дала йоах вайга Къуръан тӀа: رجال, къонахий, йоах Дала, لا تلهيهم تجارة, базаро шоаш мошхал ца беш, ولا بيع, эцаро, дохкаро мошхал ца беш, عن ذكر الله, Даьла хьоахаверах мошхал ца беш бола къонахий яхаш, Дала хьехабу хьона уж. وإقام الصلاة, ламаз оттадарах, وإيتاء الزكاة, закат дӀадаларах, Даьла хьоахаверах, цу хӀамаш шоаш мошхал ца беш бола къонахий яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехабу дика нах. Иштта дика нах Даьла хьоахавергахь, ламаз дергахь, закат дӀадаларгахь, يخافون يوما, денах кхераш болаш, تتقلب فيه القلوب والأبصار, наьха дегаш, бӀаргаш кӀалтӀадаргдолаш денах кхераш болаш. ليجزيهم الله, Дала царна бекхам лургболаш, أحسن ما عملوا, цар хьадаьчул хозагӀа долчунца, хозагӀа долча хӀаманца. ويزيدهم, Дала совбоахаргболаш, من فضله, ший камаьршалонах. والله, Даьла-м, يرزق, рузкъ луш ва, من يشاء, шийна лайначунна, بغير حساب, цхьаккха хьисаб доацаш, йоах. وقال سيدنا عثمان, йоах, بن عفان, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: الصلاة, ламаз-м, أحسن ما يعمل الناس, наха хьа мел еш йолча Ӏамалах хозагӀа йола Ӏамал ламаз да шоана, яхаш, Ӏусмана хьоахадаьд. Иштта дика Ӏамал, وبر الوالدين, даь-наьна дика дар, من أحسن الأعمال كذلك, иштта дика Ӏамалах лоархӀаш я. قال سبحانه, Дала йоах вайга Къуръан тӀа: ووصينا الإنسان, адамага васкет даьд оаха, بوالديه إحسانا, хьай даьца-наьнаца дика хилалахь, аьнна. ووعد عز وجل من أحسن إلى والديه, даь-наьна дика деча сага, أن يتقبل أعماله, цун Ӏамал къоабал ма ергья, аьнна. فقال تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: أولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, الذين, уж ба уж, نتقبل عنهم أحسن ما عملوا, цар хьадаьчунах хозагӀа дар къоабал оаха дергдараш ба уж, ونتجاوز عن سيئاتهم, цар воча хӀаман тхо къинтӀера даргдолаш, оаха гешт дергдолаш бола нах ба уж, яхаш, Дала Къуръан тӀа хьоахабу уж. لقد حثنا الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала сутара даьд вай, على أن نختار الأحسن من الأقوال, дешах хозагӀа дар ала, йоах вайга. Дала сутара даьд вай дикагӀа дар ала, яхаш. فقال سبحانه, Дала йоах: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. Иштта са лаьшка ала Ӏа, дикагӀа дар оалаш хила аьнна, дикагӀа дар аларца васкет долаш аят да из. فذلك أدعى لتحقيق المحبة, Ӏа дика дош оалаш хилар, вӀаший адам дукха дезар бакъдеш дола хӀама да из, чӀоагӀдеш дола хӀама да из. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: ادفع بالتي, моллагӀа хьайна тӀадена хӀама юхатохалахь, هي أحسن, хозагӀа дар юха а аьле, хозагӀчунца юхатохалахь из. Хьайга во дар хьааьлча, во дар юха ала ца гӀерташ, во дар хьайна хьадена дале, хозагӀчунца из во дар юхатохалахь, йоах. فإن التعامل, Ӏамал яр, مع الآخرين, кхыча нахаца Ӏамал яр, بخلق جميل, хозача гӀулакхаца, والإحسان إليهم, царна дика дарца, يؤلف قلوبهم, наьха дегашта юкъе эрбезам оттадеш дола хӀама да из. ومن أحسن الأقوال, хозагӀа дола дешах да-кх, رد التحية, хьайга саг хьайистхилча, Ӏа лерхӀам юха хозабар, بأفضل منها, хьайца хьабаьча лерхӀамал хозагӀа дола дош юха алалахь. عملا بقوله, дешаца Ӏамал еш волаш, تعالى, лакха вола Даьла дешаца. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: وإذا حييتم, шоашка лерхӀам бича, بتحية, цхьан лерхӀамца, فحيوا بأحسن منها, цул хозагӀчунца лерхӀам юхабелаш, أو ردوها, е из санна дар юха алалаш. إن الله كان على كل شيء, масса долча хӀаман тӀа Даьла حسيبا, хьисап деш ва шоана. Хьайга салам хьаделча, цул уж ма Ӏелахь. Хьайга хоза дош хьааьлча, хьайца лерхӀам беш дола къамаьл хьадича, из санна бар бале а, е кхы а хозагӀа лерхӀам юхабелахь, йоах. إن التعامل, Ӏамал еш хилар, مع الآخرين, кхыча нахаца Ӏа гӀулакх леладар, بأحسن الأخلاق, хозагӀа дола гӀулакхашца нахаца Ӏа хоза гӀулакх леладар, هو أحب الأشياء, дукхагӀа дезаш дола хӀамаш да уж, إلى الله تعالى, лакха вола Далла. Нахаца Ӏа леладеш дола гӀулакх, хозача гӀулакхаца хьо болх бале, гӀулакх дале, гаргало леле, лоалахол дале, юрта вахар дале, моллагӀа долаш дола хӀама нахаца хозача гӀулакхаца Ӏа леладар Далла дукхагӀа дезаш дола хӀама да из. ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم, вайна-м тӀатовжа моттиг я пайхамарагахь, أسوة حسنة, хоза масал лаьца тӀатовжа моттиг я вайна. وكان صلى الله عليه وسلم, пайхамар, يحرص على التعامل, Ӏамал яра сутара хиннав из, بأحسن الأخلاق, нахаца ше леладеш дола гӀулакх хозагӀа долча гӀулакхаца хилар. ويدعو الله عز وجل, Даьлага дуӀа деш хиннав пайхамар, قائلا, ше яхаш. Пайхамаро деш дола дуӀа мишта хиннад: اللهم, Веза Даьла, اهدني, со нийсвелахь, لأحسن الأخلاق, хозагӀа дола гӀулакхашка со нийсвелахь, яхаш, дуӀа деш вар, йоах, пайхамар. لا يهدي لأحسنها, хозагӀа дола гӀулакхага нийсвац хьона, إلا أنت, Ӏа мара, йоахар цо. واصرف عني, сох, سيئها, во гӀулакхаш дӀадахалахь, Веза Даьла, оалар пайхамаро. لا يصرف عني, из во гӀулакх сох дӀадоаккхар вац хьона, إلا أنت, хьо мара. ورغبنا في ذلك, цу хозача гӀулакхагахь вай безам тӀабохийташ хиннав пайхамар. Мишта хиннав из? فقال, оалаш хиннав из: إن خياركم, шух дикагӀа вар, أحاسنكم أخلاقا, гӀулакхагахьа хозагӀа вар шух дикагӀа вар ва, аьнна, оалаш хиннав из. أيها المسلمون، إن من أعظم صور البر, саг дика хилар дезагӀа дола суратех сурат малагӀа да? الإحسان إلى الوالدين, даьца-наьнаца из дика хилар да хьона. ХӀана да из? لعظيم حقهما, цу шинне хьакъ доккха доландаь. وطول عطائهما, цу шинне далар дукха долаш хила веза из. Цу шинне ше деш дола дика хӀамаш совцадеш воацаш, ха теха воацаш, дукха долаш хила веза из. وقد مدح الله تعالى, лакха волча Дала могаваьв шоана, يحيى عليه السلام, Яхья пайхамар, Дала Къуръан тӀа могаваьв из. Мишта аьннад из? وبرا بوالديه, ший даьца-наьнаца дика вар из, аьнна, Дала Къуръан тӀа хьоахаваьв из. والولد البار, дика деш вола дезалхо, بوالديه, ший даьца-наьнаца. цу шиннена дика деш волаш, цу шиннеца къахетаме вар. الذي يصل رحمهما, цу шинне гаргало лораеш ва. ويود أصدقاءهما, цу шинне новкъосташта дика деш вар. Из ший даьца-наьнаца дика дар лоархӀ. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إن أبر البر, дикаленах тӀехьа долаш дола дикале малагӀа я? صلة الولد أهل ود أبيه, ший даьна дукха беза нах. Ший даьна дукха безача нахаца царна къонахчо гаргало лелаеш хилар дикален юкъе дикагӀа йола дикале я шоана из, яхаш, Элчано хьехаю из. وبر الوالدين, даьца-наьнаца хьо дика хилар, يجعل صاحبه, из дика деш вола саг, في الجنات, ялсмаленашкахь, في الجنات, ялсмаленашкахь из соцавеш дола хӀама да из. ويجعله مستجاب الدعوات, даьца-наьнаца дика деш вола саг, Дала цунна дуӀан жоп луш ва из. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьнна цхьан дешан уйла ергья вай: عن رجل, цхьа къонах хьоахавир пайхамаро, كان يبر أمه, ший наьнаца дика деш хинна вола. Пайхамаро аьлар ший асхьабашка васкет деш: يأتي عليكم أويس, Увайс бин Ӏамир воӀ воагӀаргва шоана, له والدة, нана я шоана цун, هو بها بار, ший даьца, цу ший наьнаца дика ва шоана из, аьнна, пайхамаро хьоахавир из, йоах. Хьал пайхамаро хьоахаваь Увайс, из веча, цунга дуӀа дайталаш, цунга шоаш дехийталаш, аьнна, пайхамаро шийна уллув латташ бола ялсмаленца кхаъ баьха болча асхьабашка аьлар, йоах, из Увайс веча, цунга шоаш дуӀа дайталаш, аьнна. ХӀана? ومن أكثر من البر، ومن أكثر من البر, саго дика хӀама дукха дича, саг дика хӀама дукха деш из хилча, فإنه يكفيه, цу сага кхоачам бу хьона, القليل من الدعاء, кӀезига цо ши кулг хьалаьца, кӀезига цо дуӀа дойя а, дика хӀама цунна дукха дале, кхоачам беш да шоана цунна из дуӀа. Цудухьа цун дика хӀама, цун наьнаца дика хилар цунна дукха хиннандаь, цун дуӀан Дала жоп лургдоландаь, пайхамаро даьд из васкет ший асхьабашка, цунга дуӀа дайталаш, аьнна. Цудухьа вайга йоах, вай хьадеш дола дика хӀамаш дукха хуле, дуӀа деш вай дукха ца дагӀаш, кӀезига вай дуӀа дойя а, вай деш дуӀан Дала жоп теларгда шоана. Дала сага цо дика деш хиларца, Дала дика гучадоаккхаргда хьона цунна. Дала ويعطيه ما يسأل, цо дийхача хӀаман Дала жоп дергда хьона. فلنحرص على أعمال البر, дика Ӏамал хьаяра тӀехьа сутара хила деза вай. من الإيمان, иман а, والصلاة, ламаз а, وزكاة, закат а, وصبر, сабар а, وتعاون, вӀаший гӀо дар а, وإحسان إلى الوالدين, даьца-наьнаца дика хилар а, والناس, нахаца дика хилар а, جميعا, массанеца дика хулаш йола уж Ӏамалаш хьаяра тӀехьа сутара хила деза вай. ونبادر إلى كل خير, дика мел долча хӀаманга сихо еза вай. كي نكون, вай хургдолаш, من عباد الله الأبرار, дика даь болаш бола Даьла лаьшха воашаш хургдолаш, цу наха юкъе Дала воаш дӀаяздаь хургдолаш, цу дика хӀамашкахьа сихо еза вай. Дала мархий бетта чухь мел яь Ӏамал кхы а дикаленгахьа совдоалаш долаш, кхы а дика хӀамаш хьадеш долаш, цу Ӏиллийинашкахьа дӀаязбеш нахаца хургдолаш, Дала дика хӀама хьаде товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.